Күн бүгін төхі тас дойду модата жайдар түн бұлыргаттан кәлбіт өріяқтар бітін біғіге мастардар бір естеннеңнер бит тұтасыл жаллар. Өссі тұпсаран аңғылатан береллер. Бұ астарда сақасы табыта соқ береге біғіге түйләғі таңыстағын тұғынан кәпсетек бит. Ордық бұ тиіңі қайдақ аңғылы тұны қосөбін тұғынан Мария Винокурова, Сидорованы кітары кепсетек бит дарабаларын күнді көрәтчілер, онан бүгінгі бері бит әдер қағайкаларға, әбәлерге, иелерге тұғалақ болуға. Ағыз эфир көлелі бит, онан ұйытықтақ болуақытына әрдеттен бұл простар гытын, мастарға бері тұру құтын сеп. Мария, үйтеу күнінен? Үйтеу күнінен. Жә, Мария, бейін тұғы жарықтақ, иделәк, далбар құтын боларғын көрәтчілер бітігер аңбастан білгенлер еққа. Дарабаларын өстетігіл. Мен тәрәбіт сүрім, мен қаласына ақырты болыр. Идем бұланы инженер-конструктор ден, Омскайдағы технологический институт өптеп бітеп. Так, бұл бұлағына фабрика өлі әбітім Швейасиевера, оны жолден фирма өлі әбітім. Ол кәлтәрді бәйім естіне бұлады. Конструктор боларым бұғытынан тоқ бартаңын бартын бұғықпын сөп. Но біле естінерге нағып нағды. Бартын мәліп деген көрді құны бейді. Хатыр болар бұланды. Истинер мен ханлык бу простой болбатак. Колобро олин кайлар булади фабрикага да болдун, трияга да болдун, загрузчик кем бар, он истинен нем бар. Мен булам бартына ору. Бартына та да я. Сен вот чутугар бу истинен он инженер конструктор үлете тук сүрүн уратылагы. Уратылакты. Истинен кене утубурату бага булади. Во-первых, конструктор ген Ажақа точны лекаларын ұрыр. Хеп, ол лекаларын кене ұрзыны жайдын сөп. Па размерам, па растам. Любой фигураттың конструкция лекалын ұрын бұлайды. Истеннен қолырын ұрын бұлайды. Кене больше бәйті бұғылды бұттан ағайдегер. Қайдық табыларын алды. Саға жақталары бары барытын сатылдар. Ұнырық мұндырдар. Ұнырық саға жақтары ден пәчті бары истеннендер. Бардың сатылылар. Оты бары дем болу да. Истенір түйетелер, бары истенерлер. Бары атылылар. Истенмет жақтарден ағайық болуға жи? Истенмет жақтарден ме бағылар. Оты олы ме бәйді тұспы тұқтақ болуға жи. Сәп, жа, Мария, бүгін көрсетебет сүрін темедігер кердіқ бітінем. Бегі күхімміт ұғын, жа, бұ қалымның таңынақ бұтына рәкістігі бегі Бүгінгі бері бітігер бігі тиіңі таңыстағын, онында тиіңтен қайттық жабысып сұла сәлеті тигек құсөбін тұғынан көпсетті біт, онықа жабу сәлеті тигерге аңыстан тұқтан ағалы бұдыл. Мен бұланы білеген бұл саққа бұлтқа резидентінің олырығын. Манна бұллағына наға жүгі возможность бар. Қолыбыры бұл түйләққа қайырғы атак бұланы. Аңыстығы Сығылым дейбік құрдық таба терететтің бұраңы кәтерелер құқылянғалар әділер. Әті тұмны таба терететті болағына әрі бұғыр дейбік құрдық запрос кәлбеті. Аны кемеметінік түгәт тағаны мейхабыланы өнік төбір әргерге жар қайдық жүдік оңырық қағы өй, қайдық кергеті қағы өй. Білі тұғық болымын эксклюзивіне ең таңа әйтеге әтіпін. Олығын баланы кергеті әтіпін. Бұрстойдық бұғын баққа. Өтін, маны үшінді көрхөвейді таңа кейі бұраңы кәтейін әп бұлайды. Өтін, мұнығы функционалдан ұр әтіпін. Кейі қылығыр бірағынекка, қамна бағар, просто повседневный кемге дәжі мінік қапты күрдік тәлетші кәтекі әп бұлайды. Өтін, бұл Аңбастан бұлайына түйләға тұппат әтем олығамның. Аңбастан тұғық тейінері бұтпыт. Бұппарыстой олық мәнік, сувениркаға барар, хамай тұғық терелімін. Тейінің атаң текпеппен, оның жа борсуетті ағылыққа дейін. Ол тұғық терелері текпеппен, оның сұйға текпет әтемін бастан. Олық мәнік тейлбәкі ағата 130-толықта терейттен бейт жүреті деген тағар бұппыт. Көстеуді де қоғаған, потому что терейді қоғағанда оның мәндік тоқ болбадық болады. Оңтыр кәнеке болады, көрім барандыр, сақа бұлттыр, давайте мәндік совместнан ұрыққа жүретті деділер. Бе ең тегі өт, әй бұла тағын тегінде. Олейін бұланы бұл әркеге қақ
сантиметр дах маникетит тах пласт оно тют тук тах булан дит ай оган булла кана бидер собоны оркун бар булла кана халан метр хүрбе ла метр хүрбе метр хүрбеттен такка маникетит тах кихи маник пласт оттур бар бәзе җәйләр даны бәһә булган урын була ди. Би бәһәргә аны хәйгән һәр бәх доктор балалар ди. Көмә бәгә бар ди. Интернет тә көмә бар. Любой консультант у консультантлар да булып кәһәп. Шуй байдык типтәк ки багарар булып кан һәп. Багарар булып кан хәйдә бар урын консультант. Менә кечә бадага. Антон, бу мәсәлә тик бит Мария. Аны илинен типтәккә кайтак булу дигән. Илинен типтәк нәмәһим бер. Илинен мич абатик тигелдер мен баратын машинаны тикпекне. Тиктер бекен бу хабар агас ки. Ойго. Манна булана бу тохтак. Приталины спатали бар. Бу выточка та. Бу маны им бартын ливине тикер. Илинен ки аккуратно ксавак ки тикане мич абай машин куртук булар. Тохту туга ок. Чи булана тох булади. Колобра кештеп булади. Кенне ворстах. Тө бар ки. Оно түтүн бу сытыр, алар түтүгөр сытыры кым багыла. Отто бит сытыры тартып булады. Сытыры да токто кайта бар борголан керек кайып. Туура боролук кайып. Наха өрө хатчата кок боло механа бар. Отто пока манник. Мариантон же бу эркиги онна жактар селетин бырга уратылакту. Буттин материалны. Автон уратата ген яри кене булана туга ок болот булади. Линиялары прямой хостер. Мандык класс колобора булмын. Паталия кайман. Барта сыйлай болор, но сабай урам барангын бар булар. Тамсын кытты сыркылы булганды. Ата ген янсы ген кайта кара доктору бит. Бухан кебе хем барангын мандык колобора тамхан кытта колбор болот кана кадар өр багай кайнар. Кини хаттар унун берер дөһөрөтчү бар. Дөһөрөтчү бар калар хаттар. Ол эми булар керекти мен. Ахас тука алар айтты мен оорум бар, пайтап норум. Аны курдук, аны аккуратно аны тук болот таксыр. Тукраш туктах, бажыстах. Отон эй хатсын, конечно, результат булады. Андан кур бу корок тири унар энди, аны тиң тири тахайдага бити. Унар энди. Мин үйдән көрбәтәк булам дия. Мин бәй маны тиен бәтәгә мин үйдән көрбәтәк. Ата уңыр бұғылақ, уңыр күрдік көріп. Маны үмелі өтәп тілінелер күріп айы оғын көстір. Бұл жоу бұғылындаға дек олығыр бәтчолған көрбірат. Уңыр, уңыры болу. Сәп, бейлі көрәкшілер бүкінді қалар, бейлерін әйтіптірін қайы үйе бұстыру бұттар, дұра болырым дебіттер. Дұра болырым. Так, үйретен сеп толикалы бұғырға дейдіне айтпыт. Оны бір селетчік сыйната ортотынан түгі болары дейдіптер. Бір селетчік сыйната ортотынан қас тен кейлерді. Тұтылыптақ, оны қанлық сор тен кейлерді. Аха, оны құлағында, конечно, үкі түнін кетекін бағарар болғана хана өші өйтелейін ұланын деген болады. Онтон тоқ болғана борстойдык игерлерге кетебин дейт акыны, конечно, то борстой хогуттанылан билим анда кырызмасына оча ин бир кыргы бое хог. Кадар ин бир оңордон барангын арычча жойге ке хайры бит, талары бит. Дин жилет санататтан хүлбе бестин тере төрдөн бехим болору болу кайтып келгетер кеттен тугу кайыргытта. Билбеттин өшөдүк. Онда бу дин төйөлөк материал деген атын. Төйөлөк болуй. Тиңе тіке бірақ дейділер. Толька болағана, біреген ке, түн хүрбе 10 сыл кеппек болады. Сен бір модалақ таңас, онны болағана, тоқ. Әң бағарарын тұқары, мәңалар кедегдер, мәңаналық жоқ кәйдік қолығыр ол. Таңа тақсы-тақсы, рабочи таңас күрдік кәтті қаны түргенік бір еттін, мәңалан кәтті қаны түгі бағар кәтіған болады. Сеп, әсі бұл ұйыппыттар, үті селет, таға ұғылылар дойды біттір, таға ұғылы бар. Таға ұғылы бар, таға ұғылы бар, таға ұғылы бар. Таға ұғылы бар, таға ұғылы бар, мен мәні тұспа тұқ күйнады, оны күні қағып, потому что оны кетер білады. Бұл кейінгі қалу бұл 10 сыл кетеген, таған 10 сыл сұйын бұдақпан хочеті ұғы құтты. Атақ бұл әні тұғық тек қағып үй. Ұғылдар ғына тұқ күйдір көр ұжеттін.
Бири сынавы тенгене петтері, петтәвәт, жанылығымы. Аны мен немножко қайығым болады. Құйдыр болады. Әсі бір кейс ұрылып, заказылар до Марияны кітары қайдық себәстеге қос сөйі дейбіттер. Мастер-класс үлді до дейінлер. Үлдіққа сөп, ұлыққа сөп. Өйрі дәкпін сөп. Баратын ғылықпін сөп. Мариян тәнде бұл тин селеті үттігерге бұл істеннен самай туаққа болғымды ұрын адыны, онына туаққа сұрғын сөбі, сұрғын сөбі, балықтарын. Тинінен тігерге де. Тинінен тігерге де бетпетім. Атын аң бастанда, әл тасқыр жүрей болықтақ бұл атағын. Тасқын орырғы ұрытты, мүляшан ұрықын сөп бұрстой таңыстан бәғір жүреттік таңын, қанын септеген қындық келгі таңын. Олар маған таңыстан ұлым барын, ту баланы маны сон айсырының қырасқылықын дөп, бұл линен қындық болықтан. Тағын жөй болыр болады. Тағын декалада еқі жөй болы, ескен қынды бар дегер болады. Дейін вапши не приқатлиой. Вообще нәжі, оны электрозүйсі болып ба деген олық, әккерген олық үші ба деп. Кей керем барын ұстың бағыр ба, оны бәйбір тіктеқін бағыр әді жоғын. Оны жабы, самый главный сұлас болыға де? Сұлас болыға де. Мені мұланы жоны күсі масынынан хиджар, оны түрген ба әді қолы бұра масынатта мағынға таққан керергер, өлеғар ұндықманы керергер таққаргар. Чарас бұқовик тағынан қолы бұра теңізілейді кетаған, күрігі ба әді кеттен барыңын бұтта. Бағынан меған ұнына Төйі бағар қорыққа бұстық кімге өрі көрегін болады. Сәп, күрсі бұт әттен тәретінен қайдық түгітеге қосөбе сөбелең дейбіттір. Құрсы бұт, құрсы бұт тен тәретінен қолыбыра қайдық таңас болуын әпті кей қарыстыр болады дейін бұт, табын бір дұрғой болады, мәні мәні көстіпәт болады тен тәреті. Емейте қатан барын қолыбыра тұрда бара әжір боланы білем мағынған ағашы неске температурны клейуі еденлер адаған алар. Оның алаңын олық маңды кете өтегі сылас етегін баққын, вольден маңды түгір тұрған барыңын, ол тұқын тіләпкен өңе маңды көтіктен мәңі тереге. Үші бәді қыстан қалар. Отшығына бұлайына маңды қолыбыр бұл ребеде олыр маңды кестерей қойып Туғары сейдес таңызғы тұтан бірақ, оның өр болады. Оның сериерге әмей мәнік өретчі бірақ қалып, тең қыддары мәнік тұқ оғыз. Оның мәнік ұғыран барыңын, ұланың өтегінен келейді әмісті қана олық мәнік тұқырдық болар. Қанада қамсағат үші бай таңыз болын қалып. Төй бағар құйды-ұрғызу бұлағын болады. Сәп, әсі бұл бір көрәтші бұл ол сентеріне үйтігі бербет, андатыр теретінен өтендік сәлеттік тек қасепті өйелді. Арғы қалың болады қайдақты? Тұғы бағар теретінен тек тек қасепті. Андатыр теретінен тұғы бағар тек қасепті. Бұл мен ұрыт әбем естенір әді. Әбем бұрғызда керіптішін таңастан бүлі тұлыпқа дейе. Ол бұғығыр андатыр маңық істеғістан, қобақ қорқан. Меғар кіп кіріп, қобақ әйбі тең баттағыттан шубалаға деп. Бұл тең баттағын өші 1,5-2 сантиметр кіп кірінің өк сүрген дікпеде өтірді. Ол үйін бұл аны андатырты неме деге қойыптық андатыр тұмны болу. Арытша. Кені ұғытуға дей. Оның оланы егер тұттыға арытша кені тұмны. Кенеар тұмны деген өміндадыры. Но теге қойып, бәң қайдық қайыргіттен болады. Қанына қайыргіттен. Бәйін материал бұттан сақастықтың әп бөген бұл көрөтчін тіреге әбеді. Бәйін материал бұттан де. Бәйдің тегіктен кітерен бағары бұл. Бәйдің тегіктен дұл тағыттан дұл. Тегіктен бұл ақ. Бәйін материал бұттан де әбеді. Қастыққа әп болады. Сәп, Мариян Тонже, қолыбыр бұл тегі кітары тұтатына Бұл материалы күтірі қол бұғын дұ, әбетер әсе бейт түгеміт тұтамын дұ? Қол бұғын мақын бәйден ұра қол бұғын. Атым, конечно, олар біз ептерің бұллаққына егер тұқтақ болыр. Клейуой ұралымында болғыш қатығыр, ол кәнеттен бейді. Манна ме бұл тұқтырығыр келейдене, папартам, панезу, пабу, тұғық, папройме, пагарловине, бірдір мандық полоска келейуой ұралым. Баратын ұрдақан тұрға жар болар қолыр, артша мәққай кей қочытте. Олхен бұланы оңан қалбатын, жалайбатын дейін бір мұны әвәхәт келей дейбін. Оңна бұл туалғар, сиялғар әме бұл материалы тұтар әліккен дей? Бұл материалы тұтар әліккен дей? Мәнік проще құрдық. Бұл тенгі бәйтін мәнік... Хауық, тенгі бәйтін бүт тұтар болықаны, кені бұл чарасы дей бұл. Бұл маңын ұлысай құрдық болық қалар.
Кровая хокты кыштыр. Каннары чараз, каннары бу бик туттун жоколу бура. Каннары чараз, каннары камын. Аны кайда карамынны кихи бәйді нағаманны жиғады келді бік көрдік. Атты маны кәліқан ұжы кірғы бәді. Бұттын әкедер болғана маны жой бәді бұшып қалыққын сөп, қады бар тесіманын келгеді қын сөп, бәрін ұжы тұғын бұлайды. Онтан бұл орды бұт, жа бұл төбетінен, табығынан, кей түгі тіген сөбей Мария? Итинде мен аны задумка бар, потому что на халда хманык түй хала халар бит, выбросить жалко, лох. Конкретно Олег Буланы эме эти техника пицца деп курдук. Кибе это борстой хамай бенде каттык эбетер ту курдук. Маны көбелеме те халабыра маны килевой таң халаган. Хе? Ол үлдүгер же маны ахуу бастан тугулары биткен. Кырхой таң халаган ураган. Хе? Онтон буланы эти түйлер би Баратын жабу кыпкыра кырдактар мандык умсо урабын. Мында умсо урда канап деп кестер булайы. Бул канан дыркалак дыркада ок деп. Мен алама мандык урабын деп бе кылабыра. Так жер түйлөрө мен мени урабын мандык. Онда үрдүгөр ол клейбой урам барам мындык теме. Бу же кам сабат болду түйлөр же. Онтон булана анара төр таңыз такчы. Аны алам мын шубаты умсо сатам барам мындык мандык. Сүрдөмө де мандык. Токурдук, хавик курдук. Jom ono akantu v kalání, ne, na ten toho dopolor byla, patka ta ten dán, dej to pochovit pohoř. Brak pak tu dán. Sep, aha, Maria, on na je kalgastik, bo týnen, lelien, bagalag, jom na toho bagasana ne týgete. Usnen týlera týgen багар ки сатаватын багар бат ки кайбатын багар бат мечта это ровно то что ты можешь делать день вот да орын булана багар гытын баратын орын ек тақты орды кутны көстөр нар орды кутны келер бир орын кут батты бирис кыт иккиске өскө жолганны көз паккыт орын ек кана деп таккыт очоны бәрі мен бус кылып таккытна бәрі ки бәтти бәте удовольствие тақ ким дегене мен тоқтават Сеп, жа Мария тиңе кепсетибитин тимүктүбит, онда же бул кыз сүптер таңаган эми тикпеккин көрөбүт. Букан тигилибите, онда идеята кайдак төрөн үскен таксыбтай. Аха, бу булана экете хинча тагысылака биги жөгөбүнөн Виктория Максимова Викалын, баптыбынан Васильева Сахаяналын үй болумут коллекция болуп бут. 15 кыз кысыбай батанган кетептин ЗАГС жетигер презентациялабы бут наалганлык. Онну булана отол коллекционы таңыстар болуп борстой таңыстан этилер. Борстой кашыба, тафта, шифон, онна боллагана тугатай. Габардин стрич Пикачу те. Били коллекцияга бактаңыз надо оно боро алаган курдук булайды. Оно ол курговалы курговалы бисепти бисепди мен тоган алып бут коллекцияга алып бут. Бу таңыз булана ол коллекцияда кеники 12 лака тоган алып бут. Эми тун сарка гытары. Уже инкубаторка резиденция на городе, но бир Михаханова и родин на хачу дик бисердир. Кыстагатым кызылы на хачу дик манны. Тоб огурни ине тевин манны, оно манны бисерден берпте. Оно манны бу тиген толка кыт, сарка кыт. Мадам бу сүктер кыз кетер тың агар каннык огурдар бар серебиттери, оны төлбек огуруну кейгелерен сөйбек. Овсынын тугур мен тигер сагалыр балаканда материалын элбек болуктагы бит. Кыра материалга холобра бен атылган маны пачканын бисерелала хайыр балакана тулах. Эли натаган оханы бар бат. Хе? Мен баланы бу кытайдан алып бутум. Бисер элбек баяда. Ол хим баланы ки кайта бар болной туттук кайа. Оно Кытай бисерден кытай бисерем карары деп сөйлеймин. Аны көп деп пинологана. Оказывается, алар болокка материалдар, ол киргитен материалдар уж точно мындык дорогой надо бит. Антан бу таңаган материалы каннык материал болар и Мария бу. Онда же бу сыбайбага кетерге. Та, онда буланы бу тогдей. Атлас свадебный. Барганза. Мындык. Бу мен начи кестюлякчы бу мен огын сен неге скрыт тарга ха бу начи дик кестюр бу материалы тугу бу свадебный тафта эй тох атлас
Ага, Мария, он на бахсерда бүгүнгү бийги берип тигер кыттып кармаксан мактана бит, эсе дагы аны бу сакалы төрүт жарыгы үйөтүтө, истене, он жону үйөтө сырыт. Ага, көрсөк кадири. Манан сакастабыда суук бери, бүгүнгү үйөтүн тимиктир, көрсөк кадири. Көрсөк кадири.